بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن. يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن. في عالم الإنسان كل له ميدان. Вай дӀадуьйш хьана деш долу доӀа дагадогӀу? Хьадийша-м. باسمك رب وضعت جنبي وبك أرفعه، إن أمسكت نفسي فارحمها، وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. Seigneur, que je me suis couché et entonné que je me lève, si tu retiens mon âme, alors sois clément envers elle. Par contre, si tu la laisses vivre, protège-la comme tu protèges tes serviteurs vertueux. МашаАллахӀ. وليس أعلى شان من حملة القرآن. في عالم الإنسان كل له ميدان، وليس أعلى شان من حملة القرآن. أصواتهم مسرى، صدورهم سكنى، سرورهم لقيا. Адин айо. Хьан хьехархо? Милана. Милана ю. ТӀаккха гуламан каффарат. И дагадогӀу хьуна, дуй? А? سبحانك اللهم وبحمدك. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. МашаАллахӀ, дуй ду. ТӀаккха дика ду. Масалан, дуй хьуна, хьайн наница чохь ахь муьлха мотт буьйцу? Нохчий. Нохчий мотт буьйцу ахь, дуй. ТӀаккха нанас хьайга мел олуш долу хӀума нохчий маттахь дика кхетий хьо? Дика ду. Нохчий мотт а хьуна дика хаьа, франций мотт а хьуна дика хаьа. ТӀаккха хӀинца, дуй хьуна, Ӏарбий маттахь, дуй хьуна, дӀадешар Къуръан, дуй? Къуръан дӀадешар. Масалан, дуй хьуна, хӀокхузера дӀадешал. Дика хьан тӀе а хилла хьайна. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Мад ваджиб ю. Мад ваджиб. Е, пхи. Мад табиӀи ю. Мад табиӀи ю. Шозза узу. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. حياتهم قرآن، أصواتهم مسرى، صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن. تدارسوا معنى، تدبروا مغزى. Страсбург шахьарехь йолчу даймехкан кхеттачу ассоциаци чохь йолу хьуьжар 23-гӀий, 24-гӀий шеран дешаршо чекхделла. ТӀаккха и дешар шо чекхдолуш, мутаӀеламашкара экзаменаш хьаоьцуш болх бира оха. Экзаменашкахь мутаӀеламаша тхуна моьттучул а дика шайга хаарш гайтара. Программа хьалхарчу шарахь оха, программи юккъехь хӀара Ал-Буньян олуш жайна ду. ХӀара таджвидан бакъонашца хӀокху тӀехь Ӏамадо цара Къуръан элпаш а, иштта вовшах таса а, и таджвидан бакъонаш а. ТӀаккха шолгӀа хӀара жайна ду, бусалба беро ала дезарг аьлла. ХӀокху тӀехь хӀара жайна хьуьжарна иштта гочдина дина ду хӀара Ӏаьрбийн маттахь а, франц маттахь а, нохчийн маттахь а. ХӀара берашна чӀогӀа атта хилийта, иштта хӀора сурт а диллина, тӀаккха беро, масалан, охьадуьйсучу хенахь хӀу ала деза. Цо ала дезаш дерг хӀокху метте бухахь Ӏаьрбийн маттахь а, франц маттахь, нохчийн маттахь гочдина а долуш. ХӀара дерриге жайна а хьалхарчу шарахь доьшуш долчу бераша, оьрсийн маттахь аьлча, первый курс, цара дагахь Ӏамадой, чекхдоккху цара шен маьӀнашца. ШолгӀа шарахь хӀара Къуръанна дика шардеш, деша а доьшуьйтуш, юха Ваддухьа сурат тӀекхаччалца дагахь Ӏамадо, юха хӀара ламаз жайна ду. ХӀара ламаз жайна оцу ламаз эцар тӀера, и хилийр дар тӀера тӀаьххьа тесбехь чекхдаллалц дерриге а ламаз ду хӀокху тӀехь. ТӀаккха бераш хӀокхуьнан экзамен хьан муха елла, дукха чӀогӀа хаза, дукха чӀогӀа дика Ӏамийна цара хӀара жайна. Дерриге хӀара жайна дагахь Ӏамийна цара. Массо а дуьхьал молла кхайкхар тӀера, къомат, цуьнан доӀа, ва дуьхьал Фатихьат, рукуӀехь, сужудехь доьшуш долу доӀанаш, уьш шадерриге а эттхьаьг шайн маьӀнаца дуьхьал Ӏамийна цара. ТӀаккха и ламаз кегий болуш дуьйна дӀа оцу берашна Ӏамийча, иза диц ца ло царна, иза дагах кхета царна. Вайн бакъалла аьлча, баккхийчарна а, хӀинца оцу берашна хууш тайпана, баккхийчарна а ца хаьа ламаз дан. Иза шолгӀа шеран дуьхьа программа ю. ТӀаккха кхозлагӀа шарахь тарбиятул исламия олу цунах, иза оьрсийн маттахь аьлча, исламское воспитание бохург ду иза дуй, и программа ю церан. Оцу программи юккъехь иштта нохчийн матте гочдина жайнаш а ду. ТӀаккха цу юккъехь вайнехан хаза гӀиллакхаш, бусалба дин дуьхьал доцуш долу вайнехан хаза гӀиллакхаш. ТӀаккха бусалба динехь долуш долу хаза гӀиллакхаш. Уьш, доцца аьлча, церан и воспитание, оцу тӀехь болх бийр болуш, иштта и программа хир ю-кх церан кхозлагӀа шарахь. ТӀаккха тхан кху хьуьжарехь баккхий зударий бара кху хьуьжарехь, шиъ дуьхьал класс яра тхан. Хетарг алал вай, шо чекх муха дели, хьайн ойла муха ю? Делахь, шо чӀогӀа хаза чекхдаьлла. Дагахь доцчу кепара Къуръан деша а хиъна, доӀанаш а Ӏамийна, дуккха а хӀума, ца хууш долу хӀуманна тӀаьхье а кхиъна, Ӏама а дина. ТӀаккха хаза экзаменаш дӀалуш ву массо а. Ткъа массарна а учителешна, хьехархошна доккха баркалла ала луург, Дела реза хуьлийла кхарна массарна а. Тхо хьоде. Алхьамдулиллах. Дуккха а хӀуманаш ца хууш, хӀуманаш хилла кхуза валлалц. Ламаз нийса деш ца хилла. Ламаз Ӏамийна нийса, дуккха а доӀанаш Ӏамийна, переводаш Ӏамийна, дукха хӀуманна тӀаьхьакхиъна тхо кхуза даьхкичарна. ХӀинццалц ца догӀуш яьккхина йолчу ханна чӀогӀа дохко а яьлла со, къаьсттина. Но хӀинца сайн дохко ялар жим-жима некъ хӀоттош хьайогӀуш ю, алхьамдулиллах. АллахӀ реза хуьлийла кхарна массарна. Амин, амин. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Делахь, со кхуза йогӀучу хенахь хӀара кхузахь хьуьжар ю аьлча, чӀогӀа хаза а хетта. ЧӀогӀа хаза а хеташ еара со. Кхуза со еана а, со кхуза кхаьчна а, кхузахь со хилла а, суна кхунах чӀогӀа пайда баьлла. Со чӀогӀа йоккха хеташ ю кхунах. Со йогӀучу хенахь со йоккха хилла дела, Сайна цхьа Ӏамар кхоьрура со чӀогӀа. Со цхьа Ӏамар кхоьруш и дагахь доллушехь, Дала суна и Ӏамийра, Ӏемира суна. Ламаз нисдира ас кхузахь. Ас ламаз бисмилли, аттахьиятти иштта и а доьшуш, кхин деш доӀанаш доцуш деш дара. Цу юкъа и дукха доӀанаш Ӏами суна, хаа хаьа суна. Со йоккха цунах. Со яллай сайна Ӏемина а, сайна хиъна а. Со йоккха. ХӀара Къуръан охьадеша Ӏеми суна. Цунах со чӀогӀа йоккха, йоккха я, алхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. ХӀара Элиза, хӀара йоккха пример ю класс чохь массарна, массарел йоккха ю хӀара. ТӀаккха массо правил хӀума запомнить йо хӀокхо. Дешар, вайн ма-хаъара, доьшу цо. Меллаша дешар, сиха дешар, иза разница яц, нийса доьшу, йолу правилаш йойла, йоккха пример ю. Воскресенье автобус ца хуьлу хӀокхунна хьаяа. Автобус тӀехь гӀотонде йоьди, гӀотондера донте йогӀу, оцу донтера хӀокху хьуьжре гӀаш йогӀуш ю шуна хӀара шен возраст царна, хӀара вай бусалба йиш, хӀара инзаре йоккха пример ю шуна вайн, алхьамдулиллахӀ. Суна хӀокху шина шарахь кхуза леларх чӀогӀа боккха пайда а хилла. Со кхуза йолалучу хенахь йолаелла лууш, тӀаккха а делахь, Ӏемар дац-кх суна, Ӏемар дац-кх суна лууш. Делахь, Ӏемар ду аьлла, йолаелла со. АлхьамдулиллахӀ. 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 Ӏемаш хила веза, шуна дӀахӀоьттича, Ӏемаш хила веза. АлхьамдулиллахӀ, со тахана чӀогӀа йоккха еш, со кхуза йолаелла хилла. Юха озаелла со Ӏийна ца хилла. АллахӀ реза хуьлда везан Дела, ерра латтош болчарна, хӀокху хьехархошна, массарна АллахӀ реза хуьлда, ерш тхоьга чӀогӀа къахьегаш ма бу. Тхуна сагатдеш ма бу, тхоьга Ӏамадайта гӀерташ, шайн далуш дерг деш, хьехаш, АллахӀ реза хуьлда массарна а везан Дела. Тхуна чӀогӀа хаза а хеташ, уьш кху юккъехь хилар доккха беркат а хеташ тхайн дуй. Уьш хьабогӀучу хенахь цхьа а элп ца хууш хьабаьхкина, шайна Ӏемар дуй те, Ӏемар дац те бохуш, чӀогӀа сагатдеш бара уьш дуй. Амма хӀинца цхьа шо чекхдаьлла оцу цхьанний группе, важа доьгӀнарш-м уьш тохка дуьйна дӀа а доьшуш бара. ХӀинцале и Къуръан меллаша дешахь, гӀовш таса хаьа царна, дикка доӀанаш Ӏамийна цара, шайн ламаз нисдина цара. ЧӀогӀа баккхийбеш а бу уьш шаьш а, тхо а ду царах чӀогӀа даккхийдеш. Уьш тхан хьуьжарехь хилар, хӀунда аьлча воккханиг иза беркат ду аьлла-кх пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Къуръан Ӏамадар иза чӀогӀа деза а, сийлахь а хӀума ду иза дуй. Пайхамар аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «خيركم من تعلم القرآن وعلمه». Шух диканиг, диканаш, уьш шайна Къуръан Ӏама а дина, иза дӀахьоьхуш верг ву аьлла дуй. ТӀаккха и Къуръан дӀахьеха, иза цхьа шатайпа Ӏилма ду иза. И хьуна хиъча а, цхьаверг а мел чӀогӀа дика Къуръан деша хууш хилча а шена, амма дӀахьеха говзалла ца хуьлу цунна. Цул совнаха, иштта кегий наха Ӏамабо оха хӀара вай юкъараллехь болх муха бан беза, нахаца болх муха бан беза. Масалан, дуьйна цхьа къовсаме хӀума доьжжехь, дов, кхин важа массанна ду иштта дуй, и оцу хӀуманна юккъехь дуьхьал дакъа муха лаца деза, и хӀума дӀа муха дерзо деза, мичахь хӀун аьлча дуьхьал, я дуьхьал ала ца догӀучохь дитташ, иштта и санна долу хӀуманаш дуккха хуьлу, юкъаралла иза кхио еза вай. Уьш вай муха кхиор ю? Иштта хӀара санна йолу меттигашкахь дуй. Иштта дуьхьал цара царна болх бар. Кхузахь дуьхьал хьуьжарехь болуш болу хьехархоша а, иштта шайн цӀа бахча дуьхьал цӀахь дайша-наноша а. Веза а, сийлахь волчу Дала тӀаьхье беркате йолда вай берашна а, уьш хаза ийман чохь долуш, бусалба динехь дуьхьал, шайн дайша-наноша муьтӀахь болуш. АллахӀ уьш Ӏалаш а бойла, уьш кхиа а бойла. Дала вайна а тавфикъ лойла, аьтту а бойла, царна тӀехь къахьега а, царна дуьхьал диканиг дӀахьеха а, вочух дуьхьал уьш ларба а. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.